Hatekanywa ko hazokwaka izuba harimwo n'ibicu bikeya mu ntara nyinshi zigize igihugu cacu, kiretse mu ntara za Mwaro, Bururi, Makamba, Rutana, Cankuzo na Ngozi, aho ikirere kizoba kirimwo ibicu vyinshi. Ahazobakanye kurusha ahandi akazoba ari mu ntara za Bururi, Mwaro, Gitega, Muramvya, Kayanza, Ngozi na Ruyigi, aho ibipimo bizoba kuri dogere Celsius 14. Ku muhingamo hatekanywa ko hazogwa imvura mu gihugu cose, nayo mu ntara za Cibitoke, Bubanza, Bujumbura, Gitega na Muyinga hakazocamwo ibihe vy'izuba. Ibipimo vy'ubushuhe biri hejuru kurusha ahandi bikazokibonekeza mu ntara ya Bujumbura, aho izoba iri kuri dogere Celsius 27. Ejo mu gitondo hatekanya ko izuba rizoseruka isaha 12 zibura iminota 17 rirenge isaha 12 zirenga umunota 1 zo ku mugoroba. Akaba ari ngagarukiye amakuru atekanya ikirere yo kuri w'Imana, mwayategura n'ikigo kijejwe ibirere ca Ijebu, yari Fiona Tiyonginka yabashikirije. Gutaha.